Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus los yog tsoom saib sawv daws. Hnub no yuav los hais ib zaj me kwv txhiaj ntsuag pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog los yog lub hnub lub hmo thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txoj kwv txhiaj ntawm no txawm hais tias yuav tsis raug nej siab heev los thov zam lub txim pub rau kuv tus hais. Vim rau qhov tias kuv tsuas hais ib yam raws li kuv lub neej xwb, peb ua leej tib neeg nyob mas ib leeg nyiam mus lawm ib qho, ib leeg nyiam txawv lawm ib yam. Tej zaum nej kuj ho yuav tsis nyiam mus rau tej faim no, ho tej zaum muaj tej qee leej qee tus kuj ho nyiam thiab. Txawm hais tias nej mloog tag es ho tsis nyiam thiab ho tsis muaj qhov tsis raug nej siab no los thov nej sawv daws ho txhob comment tuaj cem, es ho comment tuaj qhia li ub li no kom kuv ho paub es kom lwm zaus kuv ho hloov lub ntsiab lus txawv los yog cov suab kwv txhiaj kom txawv thiab, es nej thiaj li xav nrog kuv koom ua ke los yog nej thiaj li ho tsim tau txoj kev lom zem rau nej kom nej txhob nyuaj nyuaj siab ib yam li kuv tam sim no thiab. Es yog li no peb tsis pub nkim lub sij hawm pov tseg los peb sawv daws mloog lub suab kwv txhiaj kom xaus nawb yom, vim rau qhov hais tias lub sij hawm los tsis txaus thiab sij hawm dhau zuj zus, sij hawm ces tsis tos leej twg. Es yog li no kuv yuav coj nej peb sawv daws los mus paub nrog kuv zaj kwv txhiaj no ua ke. Kuv vam thiab cia siab hais tias yus nyuam qhuav los hais kwv txhiaj thawj zaug xwb, tej zaum yuav zoo tsis npaum li lawv cov kws laus los yog uas yog kiag tej neeg laus hais. Tab sis kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov laus muaj tej qee leej qee tus, nej ho nim no los tiv tam nyob rau hauv tshooj YouTube no es nej ho los mus hnov los yog nej ho tau los mus pom tej yam li no nyob rau hauv, es qhov twg tsis zoo los nej ho comment tuaj los yog ho sau ntawv tuaj qhia kom kuv ho paub ntxiv thiab. Es tus twg ho paub zaj twg los yog leej twg ho xav kom kuv hais li cas no los ho comment los yog sau ntawv tuaj es kuv mam li hais seb puas raug nej lub siab ntshaw thiab nej lub siab nyiam. Yog li no kuv yuav npaj los mus pib hais kuv zaj kwv txhiaj kom xaus ne yom, es ib pliag tom ntej no yog hais tias kuv zaj kwv txhiaj xaus lawm ces peb mam li rov qab los mus sib ntsib dua. Ho yog hais tias tom qab kuv lub sij hawm ho tau tag nrog lub suab kwv txhiaj mus lawm, es ho tsis tau los hais ob peb lo lus rau hauv no rau nej no los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces muaj lub sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Es yog li no peb sawv daws los koom kuv lub suab kwv txhiaj na, txawm hais tias yuav hais tau do pes dig thiab tsis tshua muaj txwm, tsis tshua sib phim tsis tshua sib dhos los kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem yuav muaj lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm los txhawb nqa kuv me me thiab, txawm tsis ntau los yeej me, tsis me los yeej ntau, es thov nej sawv daws txhob xav li cas pub rau kuv tus hais thiab. Ntuj, hab teb os kuv, hab niam thiab txiv, cas nej nim los ua tsab yim nees, hab nyob tsis kawg nim muab nej me tub ntsos hab los ntxhais ntsuag ua ntiag los rau tom qab, ntshaw nom thiab ntshaw hnab ntshaw luag tos, hab thiab luag pem sim no nej nim hab tsis tig los quav ntsej nej me tub ntsos los, hab me ntxhais ntsuag xyoo no ntsos hab ntsuag tsis tuag ntsos ntsuag nim sawv hlob mus tiav txus los nim hab twb tsis muaj lub lam fab tswv yim mus khwv nyiaj khwv kub kom thooj, hab li luag ntiag tog los qaum pem xyoo no ntsos hab ntsuag nim txom txom nyem no, hab pluas tsuag los pluas tsis qab es nim hnab dai dag los hab ntxuag dai dub es sim no thiaj tu tu kom me tub ntsos hab li ntsuag siab ua luaj li hmo cas xyoo no. Sim neej hab no yuav Hmoob cas leej niam leej txiv nej twb txawm hab xeeb los txawm yug es nim xeeb yug li zos tau peb los ua ntsos hab thiab ua ntsuag nyob tsheej niag pab thoob tsev nej nim hab tiav txiv siab hlo muab nej lub me neej los sib faib los Has mus ib leeg ib qho zaum li no, has niam tseem ua neej nrog peb nyob los twb tsis muaj txiv yuav los coj es xyoo no ntsos. Has li ntsuag rov ncig yus yeej tuaj txog li ntua peb daim me qub teb pob kws ntug. Has puag thaum ub ces nrog Tsuag Fab Hnyuj Hnyo los, has rau pem tom nrad hav es xav li zos los tu siab tshaj es nim has khaws nkaus me txuas vos los thiab txuas vuas ib co. Has mus los npab ntsuag luag niam los mus peb txuas los twb tsis pom tshwm qhov twg kom me leej. Has tub ntsuag li kuv ces nim tu siab tib yus ywm tias cas leej. Has niam thiab txiv twb txawm yug nim yug tau los ua ntsos. Has thiab ua ntsuag es xyoo no ntsos ntsuag tuaj, has ua teb ib leeg nrog lub txiaj ntsim los, has kua muag poob es xyoo no ntsos ntsuag tu siab nco ci ntsus. Has ntsoov leej txiv txhais tes hlub leej niam los, has txhais tes puag rau nruab siab los txog hnub tuag hmo cas xyoo no. Xyoo no kom me tub ntsos li ntsuag nim tsis tuag es los, has hlob mus cia pw lawv tus tiag los las, has fab tswv yim tsis nrog luag muag es nim has khaus nkaus hlo tau kom rab me qub txuas yav ntug. Has puag thaum ub los txuas xeb los hle li hlo es coj mus luag tag peb roob cog. Has thiab peb has nrog los nrog tu los twb tsis txhua es xav li zos leej. Has txiv sab me tes ua ntu puag thaum ub kom me tub ntsos. Has ntsuag nim quas quas seev seev tias ntu teb yuav kuv leej. Has txiv kheev lam kom thiab kuv niam neb txhob mam has sib ntaus los sib tso tag es xyoo no tsis tau txuas los. Has tuaj luag teb los kuv tseem tshuav kom pab los kho es xyoo no ntsos. Has li ntsuag tau ua ntsos ua ntsuag rau lub ntiaj. Has teb no lawv tus tiag ces txuas zuav los tsis muaj leej twg yuav kho es txuas poob los tsis muaj leej twg yuav ntais es lub ncauj tsis hais los txias. Has ntsis los lub kua muag thiaj poob luag li taub dag ces sim neej. Has no nim tsav tu siab tshaj plaws tshaj mus ntawd los. Has rau tom lug li tais sawv daws hnov es yog nej leej has twg tseem tshuav tub los thiab tshuav kiv ces nco qab ci ntsus. Has ntsoov es tsis txhob tso los los ua ntsos ntsuag li peb txom txom nyem los tsis muaj leej li twg hlub hmo cas xyoo no. Cas xyoo no tub ntsos has ntsuag siab npaum luaj twg los lub txiaj ntsim los has kua muag ntws ces nim ntws tib su si puag ta ntiag. Has teb no cov me dej nag los saum ntuj es xav li zos los tu siab thiab. Has li muab seev ua lub suab pas tawg kwv txhiaj hais tshaj. Has moo ntawd los rau ib zej tsoom sawv daws yog nej leej has twg ho hnov no thov nco ci ntsus ntsoov txhob cia nej Pab tub los thiab pab ntxhais nyob ua ntsuag cia li peb ces nim tsav tu siab nyob ua luaj. Hais li xaus xis tom lug li tais los dai ntsib ciab sim no tu tu ntsos, hais li ntsuag siab ntsos, hais ntsuag tsis tuag hais tseem muaj txoj me siab nyob yog muaj hais niam ib hnub twg ntsos ntsuag txoj hais hmoo los txog ces mam li nrog luag ntias hais thoj qaum peb cov kub nyob mus xyaw nyiam ces tsav chim siab nyob ua luaj li no mog Hmoob.